Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere, kua kōrero motuhake te kaitono a te Pāti Māori i Te Ikaroa Rāwhiti, a Hayley Maxwell, mō te wā tuatahi. Kua whakarewahia e te kāwanatanga he rautaki hou e huarua ake ai tā tātou whakamahi i ngā ngāwhā o Aotearoa hei painga pūngao mō tātou. Ā, kua tae ki te wāhanga o te tau e tīmata ai te Ngāti Hine Forestry Trust ki te katokato hauhake nei i wā rātou huarākau. Nō reira kei ngā maunga teitei o te motu, tēnā koutou katoa, nau mai ki te karere i tēnei rā. Kua kōrero motuhake te kaitono a te Pāti Māori a Ikaroa Rāwhiti, a Hayley Maxwell mō te wā tuatahi. E hia marama ngā kūrakurakutanga i roto i tāna pāti e haere ana, heoi anō, kua noho puku a Maxwell, tae noa mai ki tēnei wā. I tana uiuitanga tuatahi ki a Taioro News, ka whakamārama atu a Maxwell i tana rautaki kia whai ia i te pōti rangatahi, me tana whakapono he mana nui tō rātou ki te whakarerekē i te hunga ka noho hei māngai mō Te Ikaroa Rāwhiti. Nā reira, kia whakawhiti atu tātou ināianei ki te Tai Rāwhiti, ki te poho o Rāwiri, kei reira a Tina Wickliffe nō te kapa o Taioro News e whanga mai ana, kei a ia hoki te rīpoata me ngā whakamahuki o te wā. Tēnā koe Scotty, otirā koutou katoa e mātakitaki mai nā me te tangi anō o te ngākau ki tērā o ngā pou o mua mō te karere a Moari Stafford. A kāti rā kei te wharenui o Te Poho o Rāwiri au i tēnei wā, kei kō tata atu te whare o Hayley Maxwell. Kua roa ia e noho wahangū ana, engari i tana uiuinga ā-kāmera tuatahi Kua whakapuaki mai a Maxwell i ōna whakaaro mō te noho tōtara wāhi rua a te Pāti Māori. Tuia ki tērā ka kōrero mai ia mō tōna aronga nui ki te kapo i te pōti rangatahi, arā te whakatipuranga kōhanga reo i whakataukitia ai e Hana Rāwhiti Maipi-Clarke. Nā reira, kia mātaki ake tātou. He reo rōreka, he reo nō tētahi reanga uaua ki te toro atu. Engari tērā pea kei a Hayley Maxwell te painga. Koinei te reanga kōhanga reo, he tamariki ako i te haka mai te kōpū, reo Māori, ao Māori, ahurea Māori. Ko te oranga mō te āpōpō, ā, ka noho haumaru ā tātou mokopuna ki ō rātou, ki tō rātou reo, ki tō tātou reo Māori, ki tō tātou ao Māori! Shout! Huri noa i te motu e 10,000 nui atu ngā rangatahi ka āhei ki te pōti mō te wā tuatahi. Ko Whai Maxwell tētahi. Āe, kei te pōti au mō te wā tuatahi i tēnei tau, ā, ahakoa kāre au tino whai ngā mahi tōrangapū, kei te mōhio au kei te hē ngā mahi a te kāwanatanga ki te iwi Māori. Tau pōti atu, tau pōti mai, e kīia ana ko te rangatahi te hunga ngoikore rawa ki te pōti. Engari taiho tērā kōrero, inā hoki he momo reanga hou tēnei. Ā, kei te kite, kei te rongo, kei te wānanga anō hoki te hunga rangatahi i ngā heipūtanga o te ao tōrangapū. Ā, ko tāku ka hoki atu ki ngā kōrero a Uncle Rob, mō reanga atu te whakatōnga, ko tā Kupueru he whakapono. I ngā rohe pōti pērā i Ikaroa Rāwhiti, ka taea e ngā nama iti noa iho te huri i te mana whakahaere. Kei a rātou te mana ki te pōti, kei te whakarongo rātou, kei te mātaki rātou i ngā mahi Tūkino o te, tēnei kāwanatanga kei te kite rātou. Mai Wharekāhika ki Wainuiomata. I ēnei marama kua takahia e Maxwell te roanga o te rohe. Ahakoa huri ki hea, e kōrerotia ana ngā raruraru o te Pāti Māori. Well, ki ahau nei i tēnei wā, kua tau. Kua hōhā te iwi, āe, e tika ana me hōhā. Hoi anō, ā, kāre au i uru ki roto i te Pāti Māori mō ērā raruraru. Ā, i whakatū au taku ringa, ā, hei, Poutiriao hei kaitono mō tēnei pāti ki te whawhai i ngā whawhai nui kei mua i te aroaro. Kua roa a Hayley e mahi tahi ana me te rangatahi, nā reira, he ngāwari tēnei ara whāinga mōna. Ko rātou te take, ā, kei te tū au. Nā reira, āe, kare kore ka whakapono mai ki au. Ki te kore au, au, kare au i tutuki i aku mahi me aku whāinga mō te āpōpō. He reanga tū kaha i te ao Māori, ka taea rānei e rātou te kawe i taua kaha ki te pouaka pōti. Kei tōku taha ināianei ko tētahi o ngā hēteri rangatahi mō te Pāti Māori ki Ikaroa Rāwhiti, a Taihoronuku Lemon. Tēnā koe e Tai. Tēnā koe Tina, tēnā tātou. Ahu anō, i mātaki koe i taua pūrongo mō Hayley Maxwell, e kīia ana he ngoikore tō reanga ki te mahi pōti, he tika tērā? Ā, ko tāku he tautoko, engari ehara i te ngoikore kino, he pōhēhē, he āwangawanga pea. Engari ngā tau kua hipa kua kite mātou i ngā tāmitanga o te Kāwana ki runga i a tātou Aotearoa whānui, i konā tipu mai te hiakai ki roto i a mātou kia ruku atu ki ērā mahi tōrangapū. Kia ora, kei te mārama pū tō reanga ki ngā huringa o te ao tōrangapū. Tērā pea kāre rātou i te mārama ki ngā tukanga tōrangapū me, me ērā momo katoa. Heoi anō, kua tere hoki whakamuri a Aotearoa i ēnei tau me te mārakerake te kite atu. Ā, i konei mātou, ka anga whakamua i runga i te huarahi e mōhio nei tātou e tika ana. Nā, mō ngā rohe pōti pēnei me Ikaroa Rāwhiti, nē, ka taea e ngā nama iti noa iho te huri te mana whakahaere o te tūru. Nā reira, he aha tō karere ki tō reanga? Ki tōku whakapono, mā te tokotahi e taea te huri katoa te mana o ēnei pōti. Nō reira e hika mā, me kimi rautaki, me whai huarahi tonu tātou te hunga rangatahi, ahakoa ko tō tauhou tuatahi kē ki ēnei mahi tōrangapū, tēnā, kimi rautaki kia haere atu koe ki te pōti kia whakamana i te reo o tātou te rangatahi. A tēnā koe e Taeo, hoi anō, koirā ngā kōrero tōrangapū o te wā ki te Tairāwhiti nei, kāre e kore, hei te tuawhitu o Noema, arā te pō o te kōwhiringa matua, ko Te Poho o Rāwiri te wāhi ka manaaki i a Hayley Maxwell. Hei taua wā ka kitea mēnā he tika ngā whakapae a Taihoronuku. Hoi anō, kia hoki atu te rākau kōrero ki a koe, Scotty. Ka rawe. E te tuahine Tina, tēnā koe i tēnā pūrongo, i ēnā whakamārama e pā ana ki te kaitono i Te Ikaroa Rāwhiti, ngā piki, ngā heke, ngā wero. Taioro News, taiāhaha, tēnā koutou katoa. Kāti, kua ōkawa tā te rōpū Reipa tohu i a Mananui Ramsden o Ngāi Tahu hei kaitono mā rātou i te tūru Māori o Te Tai Tonga. Ka hono mai tēnei hoa ōku a Mananui ki tā tātou hōtaka ināianei. E te rangatira, tēnā koe, nau mai ki te karere. Tēnā koe e hoa, koutou e whakaroko mai ana, tēnā tātou. E hoa, reipa, reipa, he aha ai? Well, mōku ake, mena ka tiro atu ahau ki te motu whānui o tēnā nei, kaha kite au i te wāhi tōtara ruataka, te pukuriri me te rerekētaka o te hāpori. Ka pātai atu ahau, ā, mō wai, ā, ka whakakotahi ai, ā, tēnei motu o tātou. Ā, nō reira, ā, ko te Pāti Māori tērā, e hoa mā. Kaha mātou ki te whakakotahi ai ka takata ahakoa ko wai koe, ahakoa nō hea koe, ahakoa i ahu mai koe nō roto i te whenua kē. Ā, me mātua mōhio mai tātou, ka tū tēnei whare o te Pāti Reipa kei roka i te tū, tūāpapa tūturu o te Tiriti o Waitangi. Koia. Umm, tēnā koe, tēnā koe i tēnā whakautu mananui. He aha ngā kōrero mōu e hoa, tō whanaketanga i roto i ō, i tō whānau, i tō iwi, ā, nā te aha koe i whakatau ai i roto i a koe anō kia kuhu atu koe ki te ao tōrangapū? Ā, tuatahi rā, e Scotty, ko te pīraki kei roto i ahau hei whakarite te are, te ara mō te kāti āpōpa kei te whakaheke mai nei. Ā, tuarua nei, ā, hei whakahake haka tō tātou nei whare hou, ā, ki, ki te wāhi tika, ā, ki, ki ngā moutere tika, ā, nō roto i ngā moemoeā katoa o tātou. He aha ngā kaupapa matua ka kawea e koe, ka kōkirihia e koe ki te Whare Pāremata Mananui hei, hei oranga mō te hunga kei roto i te rohe o Te Tai Tonga e noho ana? Koia. Tuatahi ake rā, māku e whakaahi kā anō a Te Tai Tonga. Mena ka haramai koe ki tēnei pito o tātou ka kī te tokomaha o mātou ka noho ahi mātaotao mātou. Nā reira ka kawea e au taua āhuataka ki rō whare paremata. Ā, tuarua nei, ā, kaha au ki te whai hoa. Ahakoa ko tēhia pāti, ahakoa ko tēhia rōpū, māku e whakahoahoa haere ngā tangata hei whakapakari ai te mana o te moemoeā, o te hiahia, o te take o te wā, ā, nō roto i te te taitanga tonga, otirā te motu whānui. Me te mōhio iho te mana nui hei te marama o Hūrae ki taku mōhio, ka hui te kāhui rangatira ā-iwi ngā hea ā-iwi ki roto i a koutou o Ngāi Tahu. Āe rānei ka tae atu koe ki tērā hui, ā, ki te tae atu koe, he aha ngā kōrero ka whārikihia atu e koe ki mua i a rātou? Āe mārika ka tae atu ahau e hoa. Um, ā, māku, ā, ki a rātou mā kei konei tō huaka. Ā, he, he whakapapa ā, hoki āku ki tēnei takiwā o tātou, mēnā he take tā rātou, māku e whakapau kaha tā rātou nei hiahia kei rō, kei rō whare paremata. Ka mutu, ko te mea nui hei whakakanohi ai tā rātou nei wawata, ā, mō kā uri kei te whakaheke mai nei. Mōhio tonu tāua, Mananui, kua kōrero tāua i roto i ngā marama nei, he ao kai tangata te ao tōrangapū, kai tangata ake nei. Ā, i ētahi wā, ko te whānau ka noho hei papa. Āe rānei kua āta kōrero atu ētahi ki a koe, Mananui, anei ngā tohutohu e pai tonu ai koutou ko tō whānau ā-hinengaro, ā-wairua, ā-tīnana ahakoa ngā whiu me ngā aiga a te ao tōrangapū ki runga ki a koe, ki runga ki tō whānau. Tēnā koe e hoa, he pātai nui tērā. I kī mai a Te Pouwaru, Aaron Hāpuku ki ahau, E hoa, me haka tō ake pā tūwatawata e Mananui. Nā reira, mēnā ka haramai koe ki tōku ao, kei reira te ope tāua. Tuarua nei, titiro, kaha tēnei Māori ki te whakapakari tinana. He oraka anō tēnei māku, anō hoki kaha au ki te whai wā ki te noho puku ki te taha o te wai. Ā, kaha hoki ahau ki te ruku moana, ā, hei hopu kai, ā, mā aua kaupapa hei whakarauora ahau, otirā tōku whānau anō hoki, e hoa. Mananui, e kite ana au kei a koe ō rautaki hei rongoā mōu kia kore ai koe e raruraru i ngā aiga o te wā, i ngā whiunga o te wā i roto i te, i te ao tōrangapū. Ka mihi nui ki a koe e hoa i tō whakatū, whakatū anō i tō ringa kia kuhu koe ki roto I te Whare Pāremata, i runga anō hoki i te waka o Reipa hei māngai mō Te Tai Tonga, kia kaha, kia māia, kia manawanui e te hoa! Mana nui, tēnā koe, e mihi ana te karere ki a koe. Tēnā koe. Hī, ka pai, e hoa, ka Tēnā, pai. tēnā koe. Mihi ana ki a koe. Ū, akene pea ka whakakapi ia i te tūranga o Peeni Hēnare, Koia te mea ka tuku whētero i te mutunga o ngā uiuitanga. Hoi anō rā, tēnā kōrero tēnā, e mihi ana ki a koe Mananui. Kāti, kua whakarewahia e te kāwanatanga he rautaki hou e huarua ake ai tā tātou whakamahi i ngā ngāwhā o Aotearoa nei hei painga pūngao mō tātou. I tēnei wā ko tōna haurima o te hiko o tēnei whenua e ahu mai ana i ngā ngāwhā. Nā, kei te whakatahangia atu e te kāwanatanga te 50 miriona tāra i te pūtea whakawhanake rohe kia pai ai tā rātou taunaha haere mēnā rā he puna ngāwhā hou hei wewero mā rātou otirā mā tātou mō te pūngao kei roto. We are living in a new reality where national security, economic resilience and public trust are uppermost in the minds of how we think we should be powering our economy, and geothermal will play, play an essential role in that regard. Hei tā Shane Jones, ko tēnei ara e whāia ana e rātou o te kāwanatanga he ara whakarewa ake i a tātou o Aotearoa ki te kōtihi o ngā momo hangarau ngāwhā o te wā mō āpōpō, ā, mā tātou te ao katoa e ārahi. Nō reira e te iwi, hei muri ake i ngā whakatairanga kua tae ki te wāhanga o te tau e tīmata ai te katokatotanga o ngā huarākau a te Ngāti Hine Forestry Trust. Kia mau tonu mai. Hoki mai anō ki te karere, kua tae ki te wāhanga o te tau e tīmata ai te katokatotanga o ngā huarākau a te Ngāti Hine Forestry Trust. Kei te katohia ēnei huarākau i raro i te hauhake i te wā tonu o te tautapatanga o te Ngāti Hine Forestry Trust ki ngā tohu ahuwhenua. I haere a Hārata Brown ki tā rātou mahi ā-tau e katokato ai rātou i ngā hua karaka i tētahi o ā rātou pāmu huarākau i Waipapa. Anei tāna pūrongo. This is the picking bag and these are the gloves for picking. He tīpako i ngā hua kiwi tika hei whāngai i te tini. This looks pretty good. Yeah, I love it. It's um it's fun as. Yeah, working especially working with my partner and all the bros and stuff. Yeah. Ā, ko te mana o te karakia, kia tika ai ngā hua a Haumie Tiketike. Tukuna mai. So tell us, what does it mean to be on the whenua doing the mahi here? Oh, it's, it's excellent. The, the mahi's mean. Well, we're working for our whenua, for the people of our land. I really enjoy it, especially in the forestry. My background's forestry. Kiwifruit's different, but yeah, it's, um, it's like it's, um, the work is like hard out. Ko te nuinga o ngā tāngata nō rātou ngā hua, hua kiwi, ā, kei roto i te waiariki. Kāhore kē kei roto i te Tai Tokerau. Nā reira, kia kaha tātou i roto i te rohe o te Tai Tokerau, kia kite ai e te ao, nā, ā, koia tēnā ko tētahi o ngā tino kaupapa. Koinei tētahi o ngā uru rākau hua kiwi a Ngāti Hine Forestry Trust. 32 heketea e ono ngā uru rākau kiwi nā rātou. Tērā pea ko te 20 tau ki muri i tīmata te hīkoi a Te Ngahere o Ngāti Hine ki roto i ngā kaupapa hua kiwi, ā, anō ko te hoko i ēnei pāmu kākāriki nei. Ā, i taku reanga, i kite i tētahi wāhi mō mātou ki te hoko ētahi raihana koura, ā, taku whakaaro, Ko te taumata te utu ināianei ko te 400,000 tāra ia heketea te rahi. Me ngā tūmanako nui a te iwi. Mai te whā ki te ono ki roto i taku reanga, ā, kua huri te katoa o ēnei pāmu huakiwi ki te koura ināianei. E kitea ana i te hua. Ahakoa te pakeke me te nui o te utu o tērā rautau, i tērā tau, ināianei ka kite i ngā hua mō ngā uri, ā, mō te whenua hoki. Ā, ko te tino kaupapa i, i whārikihia i te hui i te rā nei, ko te whakakaha i ngā, ngā taiohi i roto anō i ā rātou mahi. E, mā rātou ngā mahi, ehara mō ngā, ngā mahi mahi ana i ngā hua, ngā rākau, engari kia whakawhiti atu rātou ki tāwāhi, mā rātou e, e mahi, mō Zespri, mō Seeka, ki te hoko atu i ngā hua puta noa i te ao. Hei te 27 o Āperira tū ai te rā Field Day mō ngā tohu ahuwhenua huarākau ki Otiria Marae. Hārata Brown, Te Karere. Whū, pai te momona o ngā hua kiwi. Hoi anō rā e te iwi, hei te pō nei ka whakawhiwhia ngā tohu Pou Kōhure o Aotearoa mō te tau 2026 ki roto o Tāmaki Makaurau nei, ā, kua pau ngā tīkiti katoa te hoko. Ko ngā uri Māori kua tautapatia nei ki ngā whiringa toa, ko tā Rod Drury o Ngāi Tahu mō te tohu matua, tae atu rā ki a Harlem Cruz Ihaia, rātou ko Leon Bristow, ko Stuart Bull, Ko Jeremy Tātere McLeod, ko Māhera Maihi, ko Mike Casey, ko Russell rāua ko Teresa Trow, ā, ko Valerie Marie Ngaoa Te Rā i tua. Nā, ko te tautapatanga o ēnei rangatira Māori nei te tohu o te kaha o ngā pūkenga ārahi o te iwi Māori, ā, wai ka hua, wai ka tohu mēnā ka whakawhiwhia rātou ā te pō nei, kia ahatia, kua rangatira kē rātou katoa i roto i ō tātou whakaaro. Nō reira kia hoki ake tātou ināianei ki ngā kaupapa nui taioreore o tēnei rā nei. Kua kōrero motuhake te kaitono a te Pāti Māori i Te Ikaroa Rāwhiti, a Hayley Maxwell mō te wā tuatahi ki te hunga pāpāho. Kua whakarewahia e te kāwanatanga he rautaki hou e huarua ake ai tā tātou whakamahi i ngā ngāwhā o Aotearoa nei hei painga pūngao mō tātou. Ā, kua tae ki te wāhanga o te tau e tīmata ai te Ngāti Hine Forestry Trust ki te katokato hauhake nei i wā rātou huarākau. Hei muri ake i te whakatā poto e kare mā, ka tahuri ki ngā huarere o te wā. Whakapiri mai anō ki tā tātou hōtaka whakahirahira nei a Te Karere e whai ake nei ko ngā tohu huarere. He riri mai ki a mātou e, mātou e inoi nei, Mātou e whakapau kaha nei ki te hiki i tō ingoa. Auē, ka tahuri mai tā te Atua o te atawhai e i a ia nei. Ka tawhai rā e te Atua pīata mai rā. Nahau rā te kī, nahau rā te ao, nahau rā te pō. Ngaro atu rā ngā mamaetanga i tō karanga. He atua pīata ki runga i a mātou e. Ko Hauora e, i a ko mātou kore. Aue, wairua i ō matua. E te iwi, koinā tātou kohinga kōrero mō tēnei rā. Kia ngākau māhaki mai rā koutou. Engari nā te kirikiti e kore ai a Te Karere e whai wā whakapāho āpōpō. Nā reira, Hei te Mane kē o te wiki hou tātou tū tataki anō ai. Noho ora mai rā koutou i roto i ngā tauwhirotanga o te wā. Tūrou, parea tūrou, Hawaiki.